To możemy nidom na spočatku rec. Byśmy jara dobra cinatka, my šulario ze Slepeho, z Ralbic a z Budyšina. Nasz cíl bie nawierčeć hudbny videoklip. Štež tule hišče kež rajnši sport upada? Kotryž sme my, hulce, tež kojšte dżeń czynili. Sto bu boze umiostwo, ale proszę czekajcie jeszcze chwilku. Tutun odsypuje most je największa pohybliwa maszyna na świecie, a przy tym je hiže 35 lat stara. To je super kulisa za nasz klip. Hajż widzicie, sme fachowcy. Jako Jack naszemu sponsorej mamy trompetowe solo. Uznaja so ludki z modernej techniku? Hej, ludki wiedzia, jak masz Bluebox natwarić. Z Bluebox możesz si cały świat do studia skuzać. Istvan nasz umiejski nawoda, a wun je wszystkie rezerwy z nas uwabił, umiejskie a sportowe. Po filmowaniu rekaše zaso do studia. A z kopicy materiala najlepsze obrazy ubierać. My fachowcy to mianujemy cijanie. A wszo pies nożicą. Odwołasz tu, może mi to powiesz, ach gdyby on chce do niebia, jak moje hańce to